Khapangni takhuktai bukhuk chong chini Tripurasa tongkosong tongnai lukurongni nokhuk bo baike kalangbaikha thanai horo watui kotor nobar kothor kalaima bai tin gelang kha supply kalangai thangka faidingke param chai kitingi nelaigena sabo saboni nok baikha sabo ni tin rok gelang kha kalangkha chini Tripurasa rok hainche birman kagya nokhuk koroi masaya manungya ngui tongmani jorao se tebse watui nobar kothor phaiei jotono sukrup subai ke kalangai thangbaikha khajani mari kiching chong haino hai phaisok bai kete kaisa nogo norok nugui no mankhana o jaga bo same obostha tin gelang khai kalangai thangka nokha sakao athukiri chungui tongma haike se matong siwo jilik jalak hayai tolao tongoi sakani jotono nuhuri tongo thanai horo borok okbuksa se thulaija siwo gandhi nogo kisi bisna bo kisi thulai bo malai liya buini nogo thangai se kuno rokom thulaija siwo borok busa butuiti jotono no phungka ham haino hailam sofiro ITS Explore Tripurasa channel bukhakdei tini hingga naine leni chong thanai horo watui kotor nobar kothor kalaima bai saboni nog nukhung subai kalangjaga abo hai rok naine leni tini hingge khapangni takhuktai bukhuk chong tabo phaisok bai kya ang hospital kchamgana o jaga phaiei tebo nuk phaiei kirma sichai ke matongkha nok sakao pura birphang buphang kotorma kalaiei kunu phano kori kha jotono bai khurubri kalangai thangka dipot jorao borok chawai nungoi rest khaiman jorao asumsa imang haike borong nok sakao birphang buphang kotorma kalai rima bai nok kunu phano margliya jotono kabai bisna bo kisi mamui songui chamani bo kunu phano kori kha dek karai jotono baibejak amon bagoi belai ke birman nanglaijak borokni tini kapal tongma baise borokni langma basio haya hingangke borok tini langma arina nangkhamung busa butui buma buha jotono emne se chini Tripurasa bo songrok rang koroi ri koroi nok koroi huk koroi ngui tongman jorao se watui nobar kotor phaiei tebse nog nukhung subai kuruboi kalangai thangmani bai belai ke birman nanglaijak tebse birman poja ruchuri tongma haike matong laisibo wana laijak aing ganti bo joto tebul tongo dugano tanah haja kita bos beras sinan tawa Noko mani tuh muncul. Ah, sudah. Hari aja tadi. Yang sekarang bukan. Ya, mau gue kita pakai. Ah. Kalau ke pangkalan apa bagan apa buku roka kalau buku di
Tabasuk jora berainai mani जों नुगुइ मांखा गोबांमा नगनो बायजाक गोबांमा नगनो कोपलांजाक थानाय हरनि वातै नबार कतर फायमाबाय कतर कलायमाबाय ayam baba kan sunai pali ya lah aku dolar kaini hai jam kita ya sudah kiri tiba mau ke kobar singkat kamu lagi singkat 신지죠 나가라 간티로 야 타가라 달로 마이무 시청자이 말이요 해다 저또 띵 빠빠이 카 buka higanin nok ke bobo 오 콜라나 콜라 himla higa 오양 시시나 마이무 시청 말이야 그래 타버려 시발 거 나하냐 저또 빠빠이 카 그래 마이무 시청 말 kotor da phagya gulli da phagya kun sai maliya pura chela chela ke kalangi thanga tin ni obostha nok nugui ma khana buskango 저또 마이무 iko jaga no mamu sungi chalai jao boro रानी दुखनी जा पूरा नोग मियाओ ओतर बुई पार पाई काखरा तीन लापाई सापर हस्पे खजो तो inga sorgan thani tabu da nung saijo da nai सरकार थाने साइज मा नायखता inga mang hang ke saja go hida मा हांगे साउता एने निसला करे रानी तोंजा मा inga mia horo emne inga ke boro mamu sungi jakaba मिया साइज माइमे सिस्टम चालियो जे दी बोने माइमे किसा तंगन स्टाइल थुलाइसो inga bahok buksa se thulai jasibo mia horo सो पोलिया माइ सोमिस मारिया बोलबो तो स्पेटा थापा बे kotor phai nok rok da bai khani ni inga nang boro thuga mia horo oh robino oh hap sibai kya joto sibai kya oh kesangai si raksai tong hana oh oh yang kesang ma ba waisa maisa da ya ba busar kli khatana Hajan takuk te bukuk sang o jaga faino phoi ketang joto jaga na tin kapla no ke simali habor te bumasika yang soal bisna busu sibeka jata nam ji khisnani ma emne nga ga tin dogla kapla khadang kha tin bu koplang ba yak nai phedi insadi ek kothai joto nga ta ga nga ga sorkan phani sajor gana nango ma ta khani ba niji kas tombo khamaliya yang kaison ne ba burugi nga mia horo emne nga ga tin kapla nga wate klai sam no go thuga iko puno ko ka han kuna sudai masulaka yang kaison ni khapang ni takuk tai bukuk song norok ta singo umur chakra je khoroksa sai khanarbani khanai no mangkhana mia wate sijagai belai ke bo raksa soka hinai bini tin rok kaplang jak norok nugui no mangkhana bo jaga no bini khotol hai ka botong mani o jaga no belai ke bini dukhuni khobor sai khanar ka ta singo bo mia raksa soka hinai senani dino hai ka gore pujan dino bai ke asake bo soni phai ke ase hin jubo nok gana gana ta kese nogo phai sok pai ke tabung ngangke o jaga bo emne ngangke same obostha ganti nok rok barenda rok kun phon kari kha o jaga pura guli brushing rok khaiman heke jeng subo pura kapla ma kapla